naũkethya na naũthokya kwa ĩvinda yĩngĩ kĩlungunĩ kya ũima wa mwĩĩ, kwondũ wa ũseo wa Nature Vital Clinic, kĩla kĩkũkĩaa kĩla wakyumwa, na kwambĩĩa tũkambĩĩa saa 1:50 nginya mwendonĩ wa saa 2:20. Ũsongo ũũ na mbee. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, na ũthokya tũendee na kũmanyĩthya ana nĩna ndakĩtalĩ. Karibu sana ndakĩtalĩ, watinda ata? Natinda nesa, Betty, watinda ata? Natinda nesa. Nokethya mũsyaĩĩsya wa kĩlungu kĩĩ, nĩtawa Simon Kitusawa. Ũũ nĩ ũmwe katĩ ka matakĩtalĩ ma Nature Vital Wellness Center, ala makũetee maũmanyĩsyo ala melekele ũima witũ wa mwĩĩ. Makakwony'a ũndũ mwĩĩ wa mũndũ ũseũvĩtw'e, ũndũ ũthũkũmaa, ũndũ ũtaĩlĩte ũthũkũmaa, ũndũ waĩlĩte ĩkala, ũndũ ũtaĩlĩte ĩkala, na wawaa ũndũ waĩlĩte kumya ũwau mwĩĩ. Ĩna nĩngĩ twĩthĩawa kwondũ wa kĩtumi kĩu kelĩtu. Asante. Ndakĩtalĩ, andũ aingĩ oyu nĩmavinyĩĩiw'e, oyu andũ aingĩ makayaa mavu. Wakũlya mũndũ ĩw'a ata, ĩw'a no ĩvu, either nĩyũlalakaa, either mũndũ ũsu ĩw'o destruction ĩvunĩ kwake, syalya sya ĩvu, mũndũ ũsu ekũlya ĩkw'e bado yona kavoo. Isu no mathĩna ma ĩvu. Yu nenda ũtũvundĩsye, nũndũ nakwa nĩ o nthĩnĩ wa kũvundĩsw'a. Yes. Yo mathĩna aa maumanaa kyaũ, na nĩ ta meva, nĩsĩ ve mũndũ ũtonya kwĩw'a akasya ĩsu no ta kawaida, na akelekeleelya. Okay. Nĩenda ũmba mbĩtĩkĩlya nambe kũtũngĩa mũvea andũ ma Makueni County, ala maneyumĩlilye kwa nzĩa yĩ mwanya mũno kyumwanĩ kĩĩ. Tĩthĩiwe na ndambũka ya ũiiti nthĩnĩ wa mũsyĩ wa Makueni Wote na Emali. And I can tell you kelĩtu, andũ ala mokie ya kelĩ, we nĩwĩsĩ kana vai mũndũ ũkaiitĩwa Nature Vital ae mũvoa. You've heard maybe from your friends, onaku ti ũrifaĩte andũ makokokona. Andũ ala mũkie mwaitwa, inyw'ĩ mumo wa Ngai nũmwĩanĩte. Nũndũ kũvoa kwenyu nĩ lasima. Okay? Nĩtũũneenea maũndũ ma ulcers oyu. Na ndiasya atĩĩ, ũvoo mũseo. Eka ũvoo mũseo kuma ĩũlũ. Ũvoo mũseo kuma Nature Vital. Okay, monthe no maũvoo maseo. Ũvoo mũseo nĩ kana kuma ĩtukũ 1 ya mwei ũũ twendete, tĩĩtha na sivitalĩ ilĩ mũsyĩnĩ wa Makueni. Syĩnee na ũseũvw'a yu tũendee na ũneena. Ĩmwe yĩ Wote Town, okay? Ti kĩvetulonĩ kĩĩ kya Rubis. Yu ndũkakũlye ĩngĩ. We yu ũkaenda vu kĩla mũthenya ũkaitwa. Kuma mwei ũla tũendete ti oyu, ndũkokĩle kwakya wendete. Mavundi mainamba ũmina wĩa. Okay? Na Makueni na Emali, twĩ ĩũlũ wa Cooperative Bank. First floor. I mean, not Cooperative. Namamie Cooperative. Ti ĩũlũ wa Equity Bank. Okay, pala Equity Bank yĩ Emali, nĩvo Nature Vital yĩ. Aa nĩ masivitalĩ kelĩtu. Aa ti quack. Nĩwĩsĩ quack? Ti maema. Quack nĩ matakĩtalĩ ma kwĩtw'ĩkĩthya kana ma kwĩbandĩka. Wathi kwitũ wĩthĩa professionals, andũ mena certificates, andũ mena practicing licenses sya silikalĩ. Andũ mesĩ kĩla meũkwĩka. Tĩkĩa mbaka lab sya kĩla mũthemba nthĩnĩ. Na ĩtha vatonyeka tĩkĩa mbaka screening. Kwoou, ultrasound, andũ makakũna o. Tambeka na mũndũ ũsu. Eka tambe manyĩsya mũndũ a. Nĩw'a nĩ na mũyo mwingĩ. Nũndũ wa kwona vala telekele. Nũndũ ĩla ũkona andũ ma accept ũvoo mũseo vya mumo. Ĩla ũkona mumo wa ũndũ woka. Andũ asu maema ũtethyo nĩ mumo ũsu. Mumo wa mbua ũkoka na andũ mayema ũvanda maiketha. Nĩw'o. Mwambĩĩa kwĩloela syĩndũ sya atũi. Ona mwenye vandũ vau vai mbemba nzeo, mwenye lĩu wa mũtũi, naku waĩ ona mwanya wa ũvanda, lakini ndwavanda, ona ethĩwa nĩwavandie ndwaĩmĩa, tiw'o? So, yĩĩ nĩ ĩvinda ya mumo ya andũ kũvoa mbaitũ Akamba. Na ũketha ũtanesa kũmanya kana kwĩna wave nzaũ ya andũ ala matwĩe syalya mataanĩsye nasyo. Ũkĩla oyu ũmanye kana Nature Vital is here for you. Ĩvinda ya kwĩkala na syalya nĩyĩkwata? Nĩ ĩthelu. Nĩ vĩtũku. Ĩvinda ya kwasya nĩw'a, nĩw'aa, neewie. Yathelete tene. Ĩla Nature Vital yookie, nĩw'o andũ maekie kũengoa kyaũ? Ya syalya. Ya syalya. Tũke mathĩnanĩ mevu kelĩtu. Still tiendea na topic ĩno, maybe tũmĩmina ũmũnthĩ, na tamwa mĩmina ũmũnthĩ, next week as well. Na tĩina haraka. Nĩw'o. Okay? Stomach ulcers. Itau sya nda. Syumaa va? Sietawe nĩ kyaũ? Nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩthĩtwe kĩ mũisyo mpaka syana nini ũmũnthĩ syĩna itau sya nda. Tene andũ mew'aa itau sya nda nĩ sya andũ ala akũũ. Syakwataa mũno tũsee tũla twaĩsaa, Twanyusaa ũkĩ wa makali, na eka nĩko twĩte ĩsyĩtwa tu. Ase. Ase. Okay, ndekei. Ti ĩsyĩtwa ya kĩvũthya. Nĩmanthaa nzĩa ĩla ngũlikya nesa, nũndũ andũ amwe melekelya mũno mĩatho, ũfika mũno wew'aa mwa. Okay? Mwananga nĩekie. So, yu manyw'a ũkĩ na maema kũya nesa. Mũndũ aitha na itau sya nda, wĩthĩa na mathĩna maingĩ ala twĩsa kũneena baadaye. So, syo itau sya nda syumaa va? Itau sya nda nĩ mĩthemba yĩana ata? Nĩw'aa mũndũ asya ena ulcers, ayĩwa ena ulcers. Ulcers nĩ mĩthemba tofauti. Ve ulcers syĩtawa duodenal ulcers, ve gastric ulcers. Oyu tambwa nene ithi syana ata? Ilĩ. Mwĩthukĩĩsya, kwata matũ maku, ongela wasya wa TV yaku. Na ũivinga mĩomo. Ndũkasumbũe, ndũkainterruptiwe nĩ andũ ala mevu. Nĩ kenda ũmanye kĩĩ kĩũkũsumbũa nĩ kyaũ na kyaĩlĩte kuma mwĩĩnĩ ata kwa nzĩa yĩ laisi. Okay? Kelĩtu. Ulcers sietawa nĩ kamũdudu ketawa Helicobacter. Okay? Commonly known as H. pylori. Okay? Kamũdudu kaa ketawa Helicobacter. Ĩla kalika mwĩĩnĩ, kaema kũawa, kaendaa kakambĩĩa kũya. Na kaĩsaa kyonthe kĩla kye, either nĩ mwĩĩ waku ũkũya ĩkũya, either nĩ intestines ĩkũya, walusie vu, po kalika. Na ĩtawetie syĩndũ syĩtae kamũdudu kaa, mũno mũno malĩu me kĩko, malĩu aa ma mahoteli aa mate na nini ũtheu mwingĩ, matazingatia hygiene, kana ũkũnyw'a kĩw'ũ kĩ kĩko, kũema ũthamba moko mũndũ athi syoonĩ. Yaani, twasye o kĩko, Kĩko, poor diet also causes that. Now, ĩla kamũdudu kaa kalika mwĩĩnĩ, wenda kũminana na itau sya nda, imwe ila sietae kavoo. Syĩla sietae kyaũ? Kavoo. Nenda ũmũnthĩ nenda kũvundĩsya ta pastor. Ta kana ka Sunday. Ũkasya amen, ĩĩ. Ũkasya nini, ũkasya ĩĩ. Kĩla taweta tũkatũngĩlana. Nĩ kenda mwĩthukĩĩsye atetheke. Ĩla kamũdudu kaa kalika kelĩtu. Wenda kũminana na ulcers na kavoo. Tambe kũaa mũdudu ũũ. Mũdudu ũũ wĩoawa ata? Wĩoawa na makiti ala andũ matũmĩaa. Ũtũsamũ twĩtawa tũkiti. H. pylori kit. Na wona nĩtawa victim kelĩtu. Tũsamũ tũũ nĩtw'o tũkũaa kamũdudu kaa. The answer is yes and no. Okay? Tambe kũekela vau. Nũndũ tũtonya kwĩsa kũthanthasya topic andũ makavatelemela mũno. Ĩla wĩsa kwĩthĩa kana ũiiti ũmwe andũ matwĩe maitawa ndwĩsa ũmatethya. Na andũ maimantha ũiiti ũla nĩkwenda. Nĩ kenda ũeke kũmanage mawau. Kyumwa kĩmwe kya kelĩ, kyumwa kĩmwe kya kelĩ, wavoya, ũyũkĩlĩla. Na ũyũkĩla wĩ mũthũku mbee weyo. So now, wenda kũmanya ũwaĩte ulcers sya mũthemba wĩva? Duodenal ulcers nĩ vala wĩthĩaa mũndũ aya, nĩwambĩanĩa na mathĩna. Yĩthaa vaaya nthĩ. Okay? Ĩvu ya mũndũ, ĩla mũndũ waya, ĩvu ya mũndũ yĩ system ĩla ĩthũkũmaa. Na ĩla woona lĩu wathũkĩwa vaa, okay? Ĩlũkũ, yũkaa ĩka lock. Katika pump ĩsu ĩka lock. Etha watanũka kĩndũ kyamina, nerves ila isensia kana kũtũma message ikwĩa nao lĩu ũũ wĩ ready kwĩka ata? Kũswallowiwa. So you swallow, ĩyathũkĩa, ĩlũkũ ĩyathamya, lĩu ũsu yĩka ata? Na wamina kũlika ũu ĩlock. Nĩ kenda vaikalike kĩndũ kĩngĩ kĩtaĩte ĩka ata? Nĩkyo wonaa kaũmu ona kakaũlika. Nũndũ mwĩĩ ndwĩ ready kũlikya kĩndũ kĩu, wĩw'a kaũtanga va. Ũkona mũndũ akowa mũno. Kayũma. Keka ata? Kayathi wolika mwĩĩ. Vau nĩtendete mwe kelĩtu. Paa ya nthĩ, lĩu wamina kũtũmĩka nthĩnĩ wa ĩvu. Nthĩnĩ wa ĩvu lĩu ũtũmĩkaa, naisye ĩvinda yĩngĩ kana ĩvu nĩ acidic environment. Vethaa acid yĩtawa ata? Hydrochloric acid. Ĩla ĩtetheeasya digestion. No, nĩ kenda lĩu ũũ ndũkaume ũtaminĩte kũmina wĩa waku, wendaa ũkovwa vaaya still no ĩla kyaũ, ũka lock. Okay? So, vena lock mala elĩ, vena ivulĩ mala elĩ, kĩvulĩ kya vaaya nthĩ na kĩvulĩ kya vaa ĩũlũ. Nĩ kenda lĩu ũsu wĩkale vu ĩvinda ĩla waĩte ĩkala. Vau nĩtendete ĩmwe. Lĩu ũsu wĩ nthĩnĩ wa ĩvu yu, wĩĩtwe vu, ũtũmĩke wambe ũdigestiwe nesa, nĩ kenda ũabsorbiwe. Wamina. Ũme. Mwĩĩ nĩwĩsĩ kĩla kĩtawa waste kyaĩlĩte kuma, na nĩwĩsĩ kĩla kyaĩlĩte kwoswa kĩkatwawa mwĩĩnĩ, kĩkatransportiwa into the bloodstreams, nĩ kenda kĩtethye mwĩĩ wĩthe wĩna vinya. Ndĩsĩ kana twendete ĩmwe, Kennedy? Twendete ĩmwe. Ĩla waste, saa sya waste syamina kũvika, na ĩ waste yema kuma, asu nĩ mathĩna angĩ. Na no tĩsoma nenea. Okay? So, now, paya West yumĩlaa, nĩvo mavinda maingĩ andũ ma duodenal ulcers methaa nayo. Mũndũ ĩla waya, ayĩw'a mwa ew'ĩte, na ĩndĩ nĩw'ĩte ata, ĩndĩ nĩw'ĩte ata, na ataĩte we nde nũndũ. Ĩndĩ esa kũya, paya nthĩ ĩla lock. Okay? Ayĩw'a athĩnĩkĩte, ĩsu yo ĩtawa duodenal ulcers. Mũndũ ataĩte nde nũndũ. Okay? Na wenda ũmina nayo, nĩngũtavya ũndũ ũmina nayo. Aya, gastric ulcers nĩ mũndũ esa kũtemwa nĩ nzaa vanini. Kavoo. Okay? Ti kavoo kekoka. Mwa nĩw'ĩte, mwa acidity, mwa ew'ĩte avĩte, avĩte, avĩte. Yaani ũthiĩte vetũlo ũmbĩtwe kĩthũi, kana ĩvu, na ĩkakwatw'a mwaki. Vandũ vu vakanĩte. Nĩ ta andũ lũamelilye na yalũma va. Pamba yalũmilwe ĩlo. Kĩla ĩvinda mpaka matame ũũ. Ĩsu ĩtawa gastric ulcers. Ndũkatheke andũ maikone ta wĩ victim, okay? So now, yu ĩvu yĩ, ndikwĩie vena lock ĩla lĩu ũlikile na vaya nthĩ. Wĩka ata? Wona lĩu ũũ saa sya West syavika, West ĩsu yaema kũthi kũflashiwa. Nĩ kyaũ kĩla kĩkĩkaa? Nĩ kana ngwone kĩla kĩtumaa andũ mekala na ulcers. Yeah? West ĩsu yambĩĩaa kũsyoka yĩ katika circulation. Na ĩ become, nĩkyo wona andũ aingĩ kyoo kĩ kyũmũ, sorry to say, kwa andũ ala mwĩ katika nini. Okay? Stool yũma, eka tũtũmĩe Kĩsũngũ. Tiw'o? Yoma nĩkĩ? Nũndũ yathi yavipwa ĩngĩ, yavipwa ĩngĩ, yavipwa ĩngĩ, kĩndũ kĩ nĩkyekala ĩvia. Na yavipwa. Yu katika, kĩla kĩtũma katika blood streams. Nĩ toxins. Nũndũ yu already kĩndũ kĩĩ kĩla kĩ kĩseo kĩnaĩ kyosiwe, lakini yu ĩkyatũngĩlwa yĩka process wengi. Kwoou yu mwĩĩ wambĩa kwosa kyaũ? Toxins. Gallbladder ĩsense kana paa nĩ ve kĩko kyoka, ve sumu woka. Kwoou ĩĩ yathũkia bile juice mbingĩ nĩ kenda ĩkabani kyaũ? Acidity mbingĩ nĩ kenda ĩkakomane na sumu ũũ ĩtulize ndũka affect kyaũ? Nĩwĩsĩ nĩtatũma ũwau nthĩnĩ wa mĩkiva. Ũwau ũũ wathi na nthakame. Andũ mayambĩĩa kũdevelop mathĩna matanaĩ namo. Mathĩna ta maũ? High blood pressure. Ti hypertension, kũwa nĩ mũtwe. Low energy levels. Okay? Mathĩna angĩ ta maũ? Allergies. Nĩkĩ? Nũndũ bile juice yetĩka, nĩtasomie twĩ sukulu tewatĩ mwĩĩ wanĩtwe kelĩ, the upper respiratory system and the lower respiratory system. Kyambo kyo kĩkwataa mũndũ va? Waona kyambo kĩkwatĩte mũndũ kũũ nthĩ, kĩkwataa mũndũ va? Either mũongo. Kana kyaũ? Ĩũlũ katika upper respiratory part. Nĩkĩ? Nũndũ nĩvo ve mavũi. Nũkwatya? Ĩla bile ĩno yetĩka juice ĩno, kĩndũ kya mbee yambaa kũattack kyaũ? Nĩkyo wona andũ amwe mena kĩndũ kĩtawa enlarged liver, enlarged heart, kana heart diseases, kana mavũi mathi ũkũnwa x-ray, wĩthĩe mavya ta mavĩvye. Mwĩthukĩĩsya kwamba kwĩnenga time, ngũtavye kaũndũ kelekele ũima waku wa mwĩĩ. Na nyie ndiũkwĩvaasya ũkenecha vaito. Ĩsu nĩ ngenda yaku, it's your choice. Okay? Kũka wenda kũtetheka ũkoka. Okay? Mavũi mathi ũkũnwa x-ray mayĩthĩwa mena kyaũ? Mavyaĩ. Nĩ ta mavyaĩ, nĩ ta nũngũ. Mbona kũyĩyĩvya, nĩ ta nĩkĩ? Nũndũ no, yani, nũndũ acid ĩla yĩtĩkĩte vaa, ndĩkwalaũ mavũi ya kũveva nesa ma circulate oxygen. Mũndũ aikwatwa nĩ mathĩna ma kũanda mwĩĩ. Mathĩna maumie vu. Nĩwambĩĩa kũanda mwĩĩ. Nĩkĩ? Nũndũ katika ila arteries, mavũi mate okay, mwĩĩ ndwĩ okay. Nĩwakwatwa nĩ mathĩna ma kũanda. Nĩwakwatwa nĩ mathĩna ma syalya. Mwĩĩ ndwĩ na energy. Pressure nĩyambĩĩa kwambata. Mbio nĩsyalika mathĩnanĩ, ifiltĩte kĩko kĩkaema, mpaka nĩkwatiwe nĩ kidney stones. Nĩkĩ? Nũndũ kĩu, si, mwa Ngai atũtethye mwa. Na ekai tũke vaa nĩ kana tũikatinde ũndũ ũmwe kelĩ. Problem ĩla nene yĩkĩkaa nĩ kana ĩla woona issue ithi itau ithi syamina, ũyu wenda kũmina na stomach ulcers, tũtanathi kũya twĩĩ. Kĩndũ kya mbee amba kũwa kamũdudu ka mĩtũkĩ mũno pyũ. Wamina kũkowa iita itau ithi. Tũwaa kyaũ? Ndawa ĩla tũkũnenga Nature Vital nĩ ndawa ĩmwe ĩdealia na the whole respiratory system. Nĩwĩw'a kelĩtu? Thambaa ũthi ĩke nthĩnĩ wa wall yevu, ve kĩndũ kĩtawa proton pump. Proton pump nĩ pump ĩla ĩproduce ya wall ya mũndũ yonthe yevu, ve vombo. Okay? Na vombo ĩno nĩyo yĩtaa acid ĩsu. Okay? Taisye mwĩ acid ĩla ĩthaa ĩvu yĩtawa ata? HCl. Yes. Asante. Na ndiakwĩie wasomie kelĩtu. Asyai maku mayatuva mbao, okay? Hydrochloric acid. Acid. Okay? So, tombo ĩno, ndawa ĩla tũkũnenga yamba ũthiĩ yĩmĩa atĩĩ, wait a minute. Nĩwĩsĩ ĩtamba kwova kyaũ? Acidity. Ndĩketĩke. Tene andũ makitaa kũtilwa. Na matilwa ũkethĩa yu, mwaki no wakanĩte vu, lakini ndũwĩw'a. Kwoou mũndũ aĩsa ũkita ũtumbũka. Aimitwe, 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 ayololwa, ile vinya ithela vyũ aĩsa ũkita ũkw'a. Stomach nĩsyo, ulcers nĩsyo wa andũ. The answer is yes. The answer is yes, with capital letters. We have had people dying of colon ulcers. Forget about colon cancer. Okay? Stomach ulcers. Ulcers. Ikavika vandũ ũkethĩa nĩ uncontrollable. Mũndũ anywe kit syavika mwiso. Ndekĩla ũtaĩka, aendete mpaka India, lakini still. So stomach ulcers syo situmaa mũndũ aithi kyoo kĩna nthakame. Thank you. Nũndũ itau syĩva? Syĩ nda. Waitie kamũdudu wowaa, lakini itau watia vu. Na wolwa nĩ kũtavw'a atĩĩ, diet ĩla waĩte kũtũmĩa nĩ yĩva? Vaa nĩvo nature vaitũ tũkũnĩlaa. Nũndũ tũikw'a, tũĩsa kũita nusu. Tũnenga mpaka diet. Nũndũ mũndũ ũla wĩ na problem, especially the gastritis, ulcers, aĩlĩte kũtavw'a ũndũ waĩte kwĩsa, ndũkese ĩkala ĩvu yĩthei, o kalĩu kanini ka, don't fill your stomach, but don't let your stomach go empty. Small portion, small, kila ĩvinda, o kalĩu kanini, and more of alkaline food. Mwana ũũ ũkwĩtwa proton, okay? Proton pump. Tamba kũmwĩa atĩĩ, kĩndũ kĩla ũsupply vaa mwĩĩnĩ kĩikwendeka oyu. Acid ĩno kekwĩta mbingĩ, oyu amba kũmba supply ya syĩndũ isu, twĩna enough, amba kũiotee, twasyenda tũkakwĩtya. Nĩwĩsĩ nĩ tamba ĩkata? Nĩ kenda tambe kũthambya colon ĩno yonthe na tũivetanga waste ĩno yĩtwĩe katika kyaũ, katika walls na katika intestines. Wona tavetanga syĩndũ itũripee mpaka itau tũvosye. Kĩndĩ tũtavosya kĩtau nthĩnĩ wa mũndũ wa mwĩĩ wa mũndũ. Mũno nde kĩndũ ũtayona mavia. Ndũkew'a ngũa sya yĩia kavoi, yĩia ngasi, yĩia nĩw'a, nĩw'a ta ngũkw'a, mwei wa mũonza ngwatawa nĩ ndũũka, nengwa kĩonza, nĩ hadithi imwe, ĩyo nĩyaĩte kũexist nthĩnĩ wa mĩĩ ya andũ. Lakini ĩla andũ melekeleile na male information, nĩkyo wonaa mayũka makakengwa kũu tũmemenĩ. Okay? Mũndũ aithi, ainengwa kĩla ũkanengwa, nĩ kĩndũ kĩte kĩthime, na ũyĩtĩkĩla. Na we nũndũ aũme me biasharanĩ, na nĩ memoketha. Maiketha, na nĩw'a Mũswahili aisye, "Wajinga ndio wali wao." Thank you. Nĩmo lĩu woo. So, nĩ kenda tũminane mathĩna, wona ta ũnenga ndawa ĩno mbee kĩndũ kya mbee nĩtamba kũũngamĩa supply ya acid ĩno, vala yumaa, nĩ kenda tũdina thĩna wĩva. Tũthambye system ĩno yonthe, tũvetange kyonthe kĩla kĩtumaa bacteria ĩno vala yĩvithaa. Daktari, ũtambĩte ũtavya ĩũlũ wa kũvetanga bacteria ĩsu na kũvosya itau. Maybe ve andũ makwĩloele kwa ĩvinda ya mbee meũkũlya daktari aita kana Nature Vital Wellness Center maitaa mawau meva. Yes. Vai ũwau ũtavoya Nature Vital Clinic, ungu wa Doctor Simon Kitusawa. Mũno wakũlya Mũtongoi TV, Nature Vital Center, kyambo kyumaa va? Ũtambĩte ũneenea maũndũ ma kyambo yu, mũndũ ũsu anatũmaa na akakũlya, vingũa wote nũke mwa nĩw'a ũu. Na ndakese kweteela ũvingũe wote kwa mũtavya vala Oko Masakũ, nĩtũvingũĩte. Iliniki sitũ syonthe tũvingũĩte kĩla mũthenya. Daily, daily. Twĩna branch Mlolongo Hotel Connection. Twĩna ĩngĩ Masakũ Asante House Building, the opposite Susu Center. Twĩna ĩngĩ Tala, mbee wa kanisa wa ABC. Okay? Wavĩtũka malikiti ya mboka, wendete, actually, tũsiandia kanisa wa Pefa. Twĩna ĩngĩ Matuu Cooperative Bank, second floor. Ũnĩ matakitali maitũ metha Makĩndũ Savannah. Ũnĩ kwakya, kuma saa 2 mpaka saa 10. Matakitali, a team of professionals. Ona matakitali ala mokaa kwitũ nĩmaseng'aa mũno. Maitũ mese kana professionals can do natural medicine in a very professional way. So, ũnĩ tĩtha Savannah, wa kelĩ tĩketha nĩtũmũtangasya machinery. Okay, Baptist Church. Nĩtũmũnenga kalenda kwatĩa vu ou ka kyumwa kĩ. Okay? Nũndũ ti mpaka na Kibwezi ketha Friday. Kwoou kyumwa kĩ kyonthe tĩtha ground. Nĩmo Makueni. But tũkĩte na iliniki sitũ, tũkĩte na kwaka masipitali maitũ permanent. Vala tũkamũvikia on a daily basis. Now, twamba ũsyoka vaa kelĩtu. Nĩkenda andũ ambonenga andũ solution. Twĩasya mũndũ akekale vu ĩthei. Lakini ndakathe ausũsye kyaũ. Ĩvo. Nũndũ ve na danger sya ũkwatwa nĩ kyaũ, nũwau wĩ sukali. Nũndũ organs ila acid ĩno kũvĩvya mavũi, nĩwĩsĩ ndĩvĩvasya mavũi me moka. Yĩvĩvya mavũi na ithi ĩkavĩvya pancreas. Yavĩvya pancreas, kĩla teka nĩ kyaũ? Ũũ nĩ sukali. Nengĩ, Insulin hormone ĩregulatewa nĩ kyaũ? Nĩ pancreas. Tiw'o? Ĩla wona pancreas yavĩvw'a nĩ sumu ĩ, acid ĩno yaingĩva ĩ, mũndũ ũnde mũisyo nĩwakwatwa nĩ sukalĩ. Ndawa ĩla tũnengaa mũndũ, ve mũsee nĩla ũmũnenga ndawa ya kunya kĩko kĩu, ambĩie aendie kyoonĩ yu kumya waste. Wĩthĩwa mwene vinga manyũ, nĩ mwĩ kwake. I'm sorry to say that. It's not a very, nini, very good thing to say. It's not very, very professional. But I'm saying, kĩko kya mũndũ, mwĩ wa mũndũ kĩko kingĩ mũno kelĩtu. Na kĩko kĩ nĩkyo kĩtawa ũwau. Okay? Ĩla wona taumya kĩko kĩ, trust you me, andũ nĩmavoa. Okay? Wĩthĩa ũkokĩla mũndũ asya, "Ya, mbona ndinevĩndũa? Na mbona ndinokĩlasya kw'oko? Na mbona ndineka? Na mbona ndinaima? Ĩndĩ mbona mwĩĩ nũlekanilye?" Nĩkĩ? Nũndũ kĩndũ kĩla kyalokie mwĩĩ nĩkĩvetangiwe. Eka kwasya ĩ, nĩw'a kavaa, ndiendee na ũnywa ndawa ina namina ndisyoka ĩngĩ vo. No way. No way. Okay? So, ve syĩndũ oyu tĩ limited mũno nũndũ wa vaa twĩ kũineenea. Lakini wona woka one on one, nĩtũkũelesya syĩndũ mbingĩ. Yu ndikanende ta ngũneena na mũwau. Nakwa nĩ address andũ aingĩ. Okay? Ũka Nature Vital Wellness Center. Vaa nĩvo mũsyĩ waku wovosyo. Ve syĩndũ imwe ũtew'ĩa vaa, lakini woka makũlyo maku onthe nĩmeka ata? Nĩmasũngĩka. Kavoo kauma va, kaetawa nĩ kyaũ? Tyo ma acidity aa maingĩva, acidity syĩtawa nĩ kyaũ? Nĩ pH balance yakosekana nthĩnĩ wa mwĩĩ. pH balance ĩkosekana nĩ kyaũ? Ndũtonya kwĩtha naku wĩsa acidic food throughout. Ndwĩsa ũya alkaline food. Wĩ mũwau na va kũya lĩu, we wĩenda acidic food. No wĩsĩ wĩna thĩna wa ulcers kelĩtu. No wĩsĩ wĩna thĩna wa itau sya nda. No wĩsĩ wĩna thĩna wa kavoo. Aina nũndũ wa kwĩtha nĩ kũvyũ mũno, wĩenda soda baridi. Ai, mana aku. Na soda baridi wĩtheesya kyaũ? Nganũ. Keki. Kwanza ĩla ĩ sukalĩ vyũ. Yu ndũkita yũwaĩa. Nĩkyo wonaa ĩtina wa ĩvinda ĩte vaasa andũ amwe mekitwa tũngwa store. Store. Nũndũ mũndũ ndaka change lifestyle yake. Nature Vital meũnenga mpaka diet ĩla waĩte ũtũmĩa. Okay? Twĩenda andũ maithi store, nũndũ ĩtũmenda mathũkũme. Mũndũ atie amina wĩa wake vaa. Atanesa ũkwatya maũndũ angĩ masaa ma kwasya ĩ, nĩw'a nanoa nĩ kwĩkala kũyũlwa nthĩ. Nzo me makũlyo kelĩ tũsũngĩe. Wakũlĩtye maũndũ ma blood infection. Yumana na kyaũ na kana no avoe? But anyway, vaingwa ũwau ũtavoa, Nature Vital. Blood infection yĩtawa nĩ kyaũ? Yĩtawa nĩ toxins in the blood. Imwe tũsyĩta toxemia. Ĩla woona cells sya mwĩĩ, nengĩ mwĩĩ wĩsaa through the blood cells. Tiw'o? Ti ase tasomie school about the red blood cells. Ona kinga kya mwĩĩ vala kyumaa. Ti body immune system. Mwĩĩ wĩ police station yaw'o. Na ĩla kyo wonaa mũndũ atulw'a. Ndwatulw'a? Ndatĩka ĩsu watulw'a vandũ vauĩte. Ndatĩka oyu, nũndũ wa kinga kya mwĩĩ na asikalĩ ala mevu, mayasya ve mũisyo wekĩka vandũ tũkĩlei na mĩtũkĩ. Within no time, vai clot. Na kyaa nĩkĩ nĩwona ĩkyekata? Nthakame ĩsu ĩ clot, nĩ kenda mũndũ ndakasye thayũ. Mwĩĩ wa mũndũ ũsũvĩaa mwene vyũ. Ndũketĩkĩle kũtũmĩa mwĩĩ waku naĩ, na ndũketeele wĩse kũlika mũisyonĩ wa mwĩĩ waku ũthi nthĩ, afya yaku ĩ deteriorate. Ai, nũndũ wa kwĩtha ĩla ũkawa nĩwe ũkathi vala. Enda Nature Vital kũthimwa nĩ maana, kwona ndakĩtalĩ nĩ maana kĩndũ kya mbee. Amba kũthambya system yaku. Andũ ala mokua vinya wenyu ũtheie, aũme, nyie ndĩsĩ ta ũiwe nũ. Aũme tũyendaa kũthi kwona matakĩtalĩ. Enda ta Nicodemus, ĩndĩ wĩvithĩte. Ndũkataye mũkau kana wathi sivitalĩ ũkombone. Makwatye, ũkombone nĩ ndakĩtalĩ nĩnoka, noka nĩkata. Ndavya nũ nĩendee. Ngũthime nĩ ũthime, kwitũ kwĩthimwa mana. Matakĩtalĩ, wĩ kĩndũ wĩtwa, thimwa hano, yũkĩla wĩnũke. Ona ndũkaive mbesa. Lakini ĩla wĩkwata mbesa, wĩ ũkone vakosa ndawa syana ata? Ilĩ. Ya ũthambia vu, na ũthambia nthakame. Mwa mbaitũ nĩmwĩw'ĩte mwa. Kai nĩmũtavisye va? Vaa matũ. Tũlakyana no tanga. Ndũkathooe ndawa. Ĩndĩ ũkĩla, wamina ũthimwa wĩnũke. Wamanyĩkana thĩna vala ĩkĩtata. Wokua mwaka, wokua ĩlĩ, wokua myei. Ĩla ũkakwata mbesa, wĩthi ũthooe ndawa syana ata? Ilĩ. Thambya vu yaku, thambya nthakame yaku. Nĩwataanĩsya na matakĩtalĩ vala mavika. Ona itũ ti kwenda kwitũ na ti mũyo witũ kũtũa na andũ aũ kĩla ĩvinda. Ngai nĩ mũseo ũla waetie Nature Vital kelĩtu. Kana ũmũnthĩ andũ aingĩ ala tũitĩte mena ũkũsĩ wa weta. Ndiĩtha na confidence ĩla nĩnayo vaa, taketha tũkũnaa syĩndũ sya kwitũ bahatisha. Tũivingwa sivitalĩ tũka invest. Nature Vital makekie milioni 2, 3 vandũ, mavingwe sivitalĩ mokĩte ũkenga andũ. Aikele ndũkew'a. Hawezi. Andu andũ angĩ mathiĩsĩ kana kũvona mũno nĩ thĩna. Na kwĩkala na nzaa pia no thĩna, andũ aingĩ mesaa kũvona. Maye, mesaa tu makite mausũsye vu, mew'e vu nĩthĩa ũsũa, ndĩkwĩw'a vandũ vena nzeve. Lakini ũmũnthĩ mayamanya kana kusũsya mũno. Ti kusũsya vu mũno mũno, kwanza mũndũ aithi ũkoma, nĩ mũisyo. Actually, yo acid mbingĩ yĩtĩkaa nĩ kyaũ? Ĩla ĩvu yatinda yusĩe. Nũndũ nĩ kenda lĩu ũsu ũdigest w'onthe, no vakũnĩiwe acid mbingĩ saa ingĩ. Pambu ĩsu yĩtinde pambĩte, saa ingĩ yĩtĩka mala elĩ atatũ kwa mũthenya. O yekalanga pu, itũma, tũma acid kĩko kĩĩ nĩ kingĩ. Nĩwoo nĩwaete mauta angĩ ma mathelo na asu, nĩwavulany'a na nga, nĩwavulany'a na ma, you know, spices. Yu ĩthĩa mwĩĩ ũũ ũsie kĩko. Acid ĩsu vala yĩ, ĩkita kwonew'a ĩmwe, vu, onoesya mũndũ, tũtũvĩvye kĩya. Nĩwoo ũsu nyama choma, ndũmina kyumwa ũtayĩte nyama choma. Na uma nyama choma, wĩthi ũnyokea makali, ii nĩ acid ingĩ. Nĩwĩsĩ ĩthĩa, ĩnĩ mũndũ ndekũaa mbio, ĩnĩ mũndũ ndekũaa mavũi, ĩnĩ mũndũ ndewaa ĩtema. Nona, mwĩĩ wĩta acid yĩva? Yaani, yu wĩkũnĩte ngumi kĩlĩlo, na wĩ weka. Nũikasya ĩwĩw'e ũkomie ũvũĩtwe, kana ũsembanĩtw'e mbiti. Tuwe wĩsembanisye. Lakini ũkaĩ tũkũtethya. We are here for you. And we are very serious that we are here for the well-being of our people. We are, vai ĩvia tũtia wĩla wĩkĩalĩtwe. Andũ maitũ matavoete, Nature Vital nĩtha ĩna kĩtumi kya kwĩtha ĩvo. Thank you. Wĩw'a kũlũsanywa nĩ ĩvu na wĩthi kyoonĩ na ĩkĩta kũlũsany'a. Nĩwĩsĩ, bloating nĩyetae kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kana mũndũ aithi kyoonĩ, no ĩthĩa nĩwavekalanga mũnango, kwanza wethĩa ve andũ molilye lainĩ ta mekũna kula, na esa ũvauma, vai kĩndũ ũneeka. Lakini ayuma vala aumĩte, nĩyeeĩtwe kana ve kĩndũ kĩtendeka mwĩĩnĩ. Na yu athiwe, wĩthĩa vai ũndũ vanethĩwa. It's a very big problem. That is one sign ya kwonekana mwĩĩ waku nĩendee na ũlika mũisyonĩ. Actually, waitwa vika Nature Vital kwakya, ũkambwa nengwa ndawa ya kũflush kĩndũ kĩva. Kĩu kĩendie kyaema kyasyoka mwĩĩnĩ, kĩiwe nũ, ũkathokya aeni ma kwaku kelĩtu. Na masaa ma ũvika, moo ma kwĩnũka, maivika, na wona maikwenda ũthi, naku ndwĩyũmbanĩtye makome kwaku, ndwĩna lĩu woo. Ndwĩna budget yoo, ndwĩna ũkomo woo. Actually, lĩu ũla ĩvo nĩ waku na syana syaku, na kĩtanda nĩ kyaku, na mwana waku. Nĩwĩsĩ ana nĩmonenga stress. Mwĩĩ nũlika katika depression mode. Stress, okay? Kĩndũ kĩĩ kyasyoka na mwana wa kwĩnũka wakyo nũvikie, kyaĩtũ kwĩveta Ngai. Kyasyoka vamwe kata. Kyakũete mathĩna, ndwĩkoma ũtukũ, ũikoma ũnalĩte, ũikoma wĩw'ĩte, ũikoma ũotete, ũikoma ũnenete weka, nightmares. Eh? I mean, it's a problem. Why can't we do away with this? Tũvetange syĩndũ ithi, nĩ kenda tĩkale mathayũ mũseo. Kĩla mũndũ aĩte kũthi mala meana ata long call in a day? Waĩlĩte kũ release waste mala meana ata kwa mũthenya? Etha wĩsaa katatũ, waĩte kũ release katatũ. Etha wĩsaa kelĩ kwa mũthenya, make sure minimum wa release keana ata? Waste kelĩ. Ekanai na maũndũ aa, nyie nĩendaa kwakya kwĩkw'oka ĩ. Oh, wĩsaa kwakya kwĩkw'oka. Eh? Akili yaku amĩtw'ĩmĩie. Mwĩĩ waku ũlakĩte alkaline. Nĩkyo ũũthi kwakya kwĩ kyaũ? Akũle ve mũndũ wasyaa nĩ mindset. Wasetia akili yaku kana wendaa kwakya no. No, no. Kelĩtu, mwĩĩ nĩ ũcommunicate wĩ w'oka ona mwene atevo. Mwĩĩ wa communicate ve syĩndũ syĩtawa nerves. Itumaa message mũtwe kamwĩa atĩ ve kĩndũ kyamina wĩa wakyo vaa mwĩĩnĩ na kĩikwendeka. Nĩ saa sya kwĩkata kũkĩvetanga. Kĩĩa mwene ĩ, ia maũ ĩ, nĩmokĩle. Okay? Na akili mĩtũkĩ communicate, ve na washroom ĩ vandũ. Go to a private place, flush out those things. Yes, that is how the body should operate. Ti we waĩlĩte control mwĩĩ waku. We waĩlĩte kwĩtha wĩna self control, ĩla nĩ mind yĩkwony'a ũndũ waĩlĩte kwĩka. Lakini mwĩĩ wĩna ũndũ waĩlĩte kũoperate naw'o. Nĩkyo wonaa ũyalya nũkwalw'a ũyenda na ũtenda. Ve andũ mũndũ kũtembea na mĩtĩ, ti kwenda kwake. Lakini mwĩĩ wĩmwĩa no nginya ĩkata. Atembea na mĩtĩ. Those are demands of the body, kelĩtu. Tũiminũkĩlya ve mũndũ ũkũlĩtye kana ve ndawa ya mayo makĩũwa, ndawa ya meno ĩkĩbleed. Kana ũmatavisye kũla ũkwĩtha kwambĩĩa ũnĩ kana vala matonya ũka. Metelete iliniki permanent sivingũwe Wote, nĩ Makĩndũ kana Emali. Ĩĩ. Ona eka na mayo kũua, gum issues, mouth ulcers, bleeding, sensitivity, mouth odor. Okay? Ti ũla mũuke mũthũku nthĩnĩ wa kanyw'a wetawa nĩ bacteria imwe tu. Awelite na maũndũ maingĩ mavundĩsya andũ. Saa ingĩ ũiya lĩu, ũitiwa kũu mayonĩ. Okay? Nerves ikwĩa atĩĩ, ve kĩndũ kĩ vaa kĩtaĩtata kĩ vaa, nĩkyo ona andũ aingĩ mũndũ aosa toothpick. Okay? Kana kĩndũ kĩĩ kyekala vaa, bacteria sila syĩthaa kanyw'a, syũka syose, na ikĩ convert. Okay? Into more toxins. Na ve na sukali na syĩndũ mingĩ. Nĩkyo wona andũ amwe ikwatwa nĩ mouth ulcers. Kwanza ala matendete hygiene of brush mayo mwenye. Pole. Anyway, tina ndawa ithi syonthe. Mpaka ku balance pH ya kyaũ. Mayo ala masisa ũkethĩa ũkayĩvũmĩu na wĩme, kana ũkauma mbemba wayĩmelya. Nĩkwatya tũkokonene ya maũndũ asu ma mayo ĩvindanĩ yũkĩte, nũndũ oyu tũneenea vo maũndũ ma ĩvu, lakini wavika Nature Vital Clinic kana Nature Vital Wellness Center nũũtetheka. Ndakĩtalĩ, ndeto sya mũthya kwa mũsyaĩĩsya witũ. Matukũ 5 tĩ Wote na matukũ 6 tĩ Emali. Matukũ 10 tĩketha machinery. Matukũ 9 ũnĩ tĩtha Makĩndũ. Matukũ 10 tĩketha Machinery Baptist Church. Makĩndũ tĩ Savana. Ti ũnĩ. So matukũ 10 wa kelĩ tĩketha Machinery. Na matukũ 13 tũketha Kibwezi, East View. Kibwezi. Andũ ma Kitui nĩtũkĩte. Andũ ma Kitui tũkoka matukũ 19 Mwingĩ, 18 tũketha Mwingĩ, na 19 tũketha Kitui. Kũu tũkanena tavika. Ĩĩ sya mũthya Ngai namũathime na imũnenga ũvosyo. Amũkai mũkĩte Nature Vital. Ũũ nĩ mũsyĩ waku. Nature Vital is your home of total wellness. Asante. Nĩkwĩta mũsyaĩĩsya nĩwavikia na ũsoma maũndũ me kĩvathũkany'o na nũvikia na kwosa ĩtambya ũmine syala syaku sya mwĩĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, tũkakomana ĩngĩ masaa ta asu vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ĩĩ ya Mũkamba. Ĩno.